Halo teman-teman semuanya, jumpa lagi di channel Mama Reski. Di video kali ini saya akan mengolah ramuan herbal. Nah, ramuan herbal ini sangat efektif menyembuhkan batuk, sesak nafas, dan lendir yang ada di tenggorokan kita. Nah, bahan-bahan yang harus kalian siapkan adalah jahe, jeruk nipis, dan madu murni. Nah, untuk cara mengolah ramuan ini, teman-teman bisa simak video ini sampai selesai.